Туэ удмурт кылъя экзаменэз сётоз одӥг гинэ пинал, Степанов Алексей, и тани солы луыса мон уж кагазъёсты татчы оши, вань ма вылэ пыкиськыса дасяськыны, ужаны. Эгра ёросысь Сеп школаын удмурт кылъя яке литературая экзамен сётӥсьёс арлы быдэ луо. Алексей Степанов туэ чурыт ньыль отметка одно басьто, шуэ. Удмурт кылын мынам ньыль потӥз, вот со понна мон сое ик басьтӥ экзаменлы. Анай кылэз тоже тӥни тодоно, мон всё-таки Удмуртиын улӥсько, тӥни со удмурт кылэз тодоно. Алексей туэ удмурт кылъя ёрос олимпиадаын ас ёзъёсыз пӧлын куинетӥ луиз. Сеп школаын анай кылэз дышетэмысь ноку ӧз дугдылы. Милям тӥни та школамы национальной, испокон веку бен ведь, кызьы традиционный программаен дышетӥськом, пиналъёс лыкто уроке, вот-вот уроке шуыса, а малы тын, ну, озьы ик математикае лыкто, озьы ик русский язык, ӟуч кылъя бен ведь уроке лыкто, озьы ик биологияе лыкто. Удмурт кылэз Алексей ас мылкыд каремезъя басьтӥз, кызьы мукет куинь эшъёсыз обществознание, биология, химия экзамен сётыны малпазы. Огъя туэ кылем арын сямен ньыль предметъя ОГЭ ортчоз. Кык тодмет, ӟуч кыл но математика, одно сётоноосыз, кыкез мылкыд каремъя, но пыртэмын выль куронъёс. Кылем арын вал кык предмет сдатьтӥськод и аттестат басьтыны можно, а туэ сдатьтоно ньыль предмет, сотэк куиньлы, хотя бы куиньлы аттестат басьтыны можно, а луозы ке кыкъёс, то пересдача луоз сентябрь толэзе. Нош пиналъёс кык пол сётыса но урод отметка басьтӥзы ке, выльысь укмысэтӥ классэ кыльыны быгатозы. Нош ик со тодметъя экзаменэз ар ортчыса гинэ гожтыны луоз. Сеп школаын али консультациос укмысэтӥ классын дышетскисьёс понна котькуд нунал мыно, соин ик кыкетӥ арлы кылемъёс уз луэ шуыса оско. Уж мынэ анай-атайёс пӧлын но. Соос нылпиоссэс тулкымъяськон мылкыдзэс вормон ласянь дасяны кулэ. Пиналъёс эскерон экзаменъёсты умой сётӥзы, нош зэмос визь сынан кутскоз 30-тӥ куартолэзьысен. Светлана Добрякова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.